How una dey, my people? Welcome back. This is your boy, Ige Adams Link, and I have my co-host here. Celebrity local man. Well, guess what, guys? Yesterday was Sunday, and I hope you guys enjoyed this Sunday. We have a lot of juicy stories that have to do with our honorable celebrity pastors. Yeah, yeah. Abi, is that okay? It's okay, sir. Honorable celebrity pastors. First one is from Pastor Paul Enenche. Another one is Pastor 1 Million Naira. And also, we're going to talk about Brymo as well, who just recently confessed that he used to sleep with people's wife, especially the honorable from Niger State. So if you are a man and your wife na honorable for Niger State, make you know say Brymo don use your wife count groundnut. Don test wetin dey test. Don test wetin dey say. So now which one we first start for first now? We'll start with Brymo, then we'll Ah, okay, like Brymo you want. Okay, let's listen to what Brymo have to say. See, I just realize say e be like say they don't even offer me for sacrifice before for this music industry. Because e get one time wey I go, I dey fuck this woman wey be honorable member of Niger State House of Assembly. One time, she come invite me come their state, I come see her sister wedding. I come meet another Egbon artist for there. As I meet her for there, go out. But the woman pay me honorarium for the first time. She pay me double before I go perform, I go fuck. Understand? Now, she pay me honorarium because I go fuck. I come fuck finish, she come tell me say, make we go perform for the compound. So husband go there. She tell me like that. So I look at her, I say, "Really, girl?" I don't go, my guy. I'm fucking crazy. I change my mind about everything. My Egbon say, "Make we go, make we go there." I say, "Boy, fear them, man. We lost, we go come." I'm crazy, don tey. Omo, that I talk am now. You say you don crazy, don tey. You say e be like say he don reason the matter. Say e be like say they don offer am for sacrifice. They don use am for sacrifice when they small. Yeah, sacrifice for this music industry. He say e get one honorable House of Assembly from Niger State. Make e be dey chop, a married woman, make e be dey chop. That time, make e be dey perform. So he chop this woman well, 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 well. So I go check Niger State o. I no go post any picture. I no dey post any picture. But I go check some Niger State honorable here, and I see some female honorable here. But it depend the year. Yeah, it depend on the year too. It depend on the year. So I go check how many years this one don spend there. Maybe na she still dey there. I no dey call person name o. Talk. You dey fear? Eh? Maybe na she still dey there. I no know. I no dey call person name. I no know. But na according to wetin Brymo talk. So if you get wife as a Niger State politician, and you know say your wife don, no, your wife don invite Brymo for show. So before. For her sister wedding. You know say Brymo don lick am. Just imagine you dey house with your wife, una dey relax. Other man somewhere just reveal secret. Just because say dey mad. Dey mad. Oh, but that guy don dey waka o. That guy don dey waka o, I prepare. Well, if actually the politician come discover say na him wife actually did scenario, wetin you want make the politician do him wife? The wife fit deny say, "Ah, this man is a madman." Which madman? You know some other people name call that your name call. You don't see, you don't see. He was specific about the. You don't see Minister of Foreign Affairs call. You don't see Edo, na Niger State, Niger State. All the way from Lagos to Niger State. You don't see all those Lagos. Oh, you see. And number two, I come reason am say na true. Like 4 years ago, he perform for your sister wedding o. That's the last wey dey last. E don spoil. Dey comot for my house. Even though na 10 years ago, Baba, no. Because you wey dey do am that time, you see me say you dey see dey do am. Wahala. Which kind problem Brymo go cause for ground now, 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 now? Now this one, that woman go dey pray say, go dey happy if your husband no dey social media. No, the issue be say, na people like so all the woman go dey play who no loud am. Because na we don dey loud am now. How you no go talk now? You must talk now. If you no call person name now, you know the person. Ah, the craze. How I wan take know the person? Ah. So, but na normal talk we dey talk now. But na who dey loud am based on say Ibrahim perform. No be me, other people don loud am. He perform for Niger State, honorable or minister, I no know. Come perform for bed again. Come perform for bed, for room. In and out. Oh, the guy. He say dem pay am double now. Dem pay am double now. Dem pay am for outside, dem pay am for inside. Dead. Oh boy, I'm making it. I'm happy for am o. You are making it. Strong man. No wonder say dem don use you for sacrifice. But if you continue, you no go last. Dem don use you for sacrifice, so dem chop wetin no be your own. That's why your head now no dey correct again. E no correct. Na all those things affect am, but you no know. E no dey correct. Dem go soon. You know that when he laugh say he mad say he don tey wey he don dey mad. So you know say he don tey wey he don dey mad. So make we listen to one pastor. This pastor of a church, his member accidentally transferred the sum of 1 million naira into the pastor's account for offering. The member intended sending 100,000 naira, but he accidentally added an extra zero, making it 1 million. When the money was transferred, the member honorably asked the pastor, "Please, I accidentally sent you 1 million naira instead of 100,000 naira. Please, kindly deduct the 100,000 naira and give me 900,000 naira balance." The man say, "Money wey don enter God account, e no dey come outside again. It has already been recorded in the spiritual realm. So if the money come outside, God will ask him, 'How come my son paid money into my spiritual account?'" E come reduce. And e reduce later. Let us play the video. We are police officers from State CID. Okay. Please, can we go into your house and talk? Can we talk? Let's go. Pastor. Yes. Please, you remember last time we came here? You remember Cruz family? Yeah, Couple Cruz TV. Yes. I brought them here because of the money I mistakenly transferred into your account. I was supposed to transfer 100,000 and I mistakenly transferred 1 million naira. And since then, I've been asking you to refund me the 900,000. And you keep on telling me, "Go to God and collect your money. It's a spiritual matter. It's a spiritual that." Now I brought Couple Cruz. The online have decided and instructed me and even the Couple Cruz that we should take this matter legally. Now, it's not an embarrassment. I have involved the police. I have involved the police. You know, a local man, I told you before, I say, who get church? Who no go there? Who don talk about the past? I no get sense to argue here today. Because if na God get church, okay, good and fine. Do God have an account? That pastor is a thief. Bros, this thing can happen to anybody. For the man to send 1 million, I no blame am. Mistake na mistake. He no intentionally do am. So you mistakenly sending money to my account, mistakenly sending 1 million to my account instead of 100,000. Ah, ah. Me, ma give you 100,000. You no even appreciate am. You wan collect all the 1 million. Ma, and I called you. I don meet you one after one, two, three. Say, "Ah, Oga, this money return." You say money don enter go. Na spiritual money. But that spiritual money go come out. Na the best. He dey use spiritual money to dey chop. Na the best way. To tell the truth, eh? The best way. And a person like me, if I be member of that church, I will stop. No be say it must not happen to me before I stop. As I hear say this kind of thing, because normally e dey happen. Even my living faith man dey show go. If you by mistake send money wey you no wan send, so far you have the proof, eh? They will refund your money. Like my church, I be don hear when people do mistake transfer wetin dem no plan to transfer. They will refund your money. Even for mosque sef, they will refund your money. Usher sef take 50 naira, need the. Yeah, even me, I don do am like one or twice. Maybe say I get 1,000 and I wan drop 500. I don't have change, please. They will give you your 500 back. So why your own come dey different? So to me, oh, the pastor is a pure. That is why all those new pastors wey dey start, people dey hard to go their church. Why they no? Yeah, this one now. Imagine say you don try gather like 100 worshippers. If I'm one of them, na minus me be that. You know say worshippers, their head no dey correct again. No, it depend. It depend, oh, bro. This one wey you hear, you see kuru kuru like this. No, now. If you say you no hear am, it's different. But you person mistakenly. No, now. That one, the pastor na thief. Pure And their own wife go still dey enable the matter. And na there e dey chop for now. The man wan buy private jet quick too. With people money. Oh boy, oh boy, if you comot 1 million inside, maybe you don gather like 10 million. If you comot 1 million, na 9 million, you don drop away now. And that's why no wan comot am. Well, make we listen to Paul Enenche testimony. You know say na Paul Enenche tell person say his own testimony na fake. I'm not condemning. They say that. They say thou shall not condemn. No, no, no. I don forget my reference. Wey I be want to make for this pastor matter of this money. Make we talk. They say thou shall not condemn my anointing. So why are you condemning the pastor? This one don show say anointing no dey somebody. So how? In character, in attitude, make me know say you are not a pastor. Why they talk say no condemn my anointing? No be say forget the character and the attitude. Go worship there. Like engineer. No. Engineer talk say no turn am. Thou shalt not condemn my anointing. When we say we no condemn, we don talk about big pastor. Wait, wait. Thou shalt not condemn my anointing. We don talk about big pastors for here. Eh? And the conclusion was, thou shalt not condemn my anointing. So you no go condemn anything. Because what we are talking about, we are not sure of what we are talking about. Like wetin be? I don forget wetin be the argument of that day. We are not sure. No, if you fit remind me of the topic of I was sure. If you fit remind me the topic of that day. Because wetin I no sure of, that's why I still tell you say wetin I no know is different from what I know. Then you use am against me say, so I prefer when pastor dey chop my money. I don forget wetin they talk that day. So now, based on this very today topic now, every me and you know, even ordinary person wey no be pastor, wetin you come, you say it's a criminal. So that pastor is a criminal. And for that criminal act alone, he don drop in respect. Have we not seen pastor wey they accuse of sleeping with, sleeping? They don accuse them of having an affair in church several times. We argue one the other time. Even Pastor TB Joshua and all those claims. You don talk say you no wan. Yeah, because I'm not there, so I'm not sure what they accuse, and I no see the proof. You dey when they send money to. Baba, for that man to go with, wait first, e dey open video, na pure video we watch, no be acting. Okay. For that man to go with two mopo with confidence. Chairman, you do not have the right. Eh? I have the right. I have the right to condemn that man. I have the right to condemn. If you cannot condemn the rest. No, the rest, because I am not there. I'm not this one. I no dey there. You dey there? I no dey there by saying. Because say na small man of God. If na big man of God, God. If na big, so if na big, let me tell you, me man no mention name. If na big man of God, and this man do the same pattern wey he do with this man, dem fit video, e fit go with police, and e fit talk. E confidently talk to the pastor say, you remember. Then wetin? The man don get him own proof with that now. Then now that pastor value don drop for my eye. Oh yeah, make we continue with Pastor Paul Enenche. We are practitioners of this thing since 1986, from the high institution, tithe of pocket money. I'm not telling you what I was taught. I wasn't doing it because I wanted to be a pastor. I saw it in scripture. 13 naira was what was given to me a month. 3 naira was tithe. It has continued ceaselessly till tomorrow. Until when me and my wife married, she was tithing food. That is bag of rice. She will remove 1/10 out of it and give it out. One day we had the rice that couldn't finish. The more you fetched it, the more it continued. She became afraid at the end and dashed out the balance. What kind of food is this that will not finish? That was how rugged. We were not pastors then. Two tiny young doctors. That was how we. Yo, what's up? You don hear the video now? I hear the video. Yeah, na so e happen for, as e happen to am, na so e talk so now. But only wetin I just bring, I just get again. You know, sometimes, I'm a Christian, but sometimes I do ask myself this question too. Must I pay tithe to the church? We are, we are, Wait, I don't want to divert. No, I'm not divert. I'll come back. But him talk am now again. Him dey pay tithe to church. Him wife dey pay food as tithe. That no be to church. Not to give to needy. So he answer my own question wey I dey ask people before. You get my point? Because me, I see how you, me helping somebody, is it part of tithe or not? As in, that thing, I dey always ask myself the question. That's why una Christian no dey like help people with that. So now for him, that question. No, for him to say him wife dey tithe rice out, so it's a tithe too. Normally, as a Christian, we believe and it's working. If you give 10% of your income, God will multiply your income. Personally. Talk about the rice. Na the rice now, that's why na the income now, na the one dey give out rice, the rice dey come back. No, listen. He said the weakness in time. When rice no wan finish. No one, they go feed. The more you feed, the more the rice go many. No, no be wetin e mean be that. Na just listen am. No. Yes, he talk English. You say no be wetin e mean be that. Na layman language you wan use. No. No be magic rice now. You don twist the story. No be say I twist the story. Make I reply again. Do am again. What? Make I reply again for you now. You no be wetin you wan dey twist person talk. No be e mean say as dem dey give out rice, more rice dey come back. Wait na, wait. As they are giving out, they are receiving. That since 1986, from the high institution, tithe of pocket money. I'm not telling you what I was taught. I wasn't doing it because I wanted to be a pastor. I saw it in scripture. 13 naira was what was given to me a month. 3 naira was tithe. It has continued ceaselessly till tomorrow. Until when me and my wife married, she was tithing food. That is bag of rice. She will remove 1/10 out of it and give it out. One day we had the rice that couldn't finish. The more you fetched it, the more it continued. She became afraid at the end and dashed out the balance. What kind of food is this that will not finish? I believe say na language mistake now. See, you dey among these people. Me, I dey talk say una IQ. Sorry, your IQ dey low. Once una don see that big palm, una dey worship. No, it's not about. Una no go ever talk say that man lie again for this life. No. You condemn one pastor with one man for 1 million naira. Wait. You no fit talk realistically about a rice matter. Why I say this one no be. Wetin you no understand? Wait now. You talk say you talk straight. Wait. I no believe such thing o. But maybe there's other way. It's not possible now. If it happen, is that, as in, that kind of miracle no dey possible. Na him be rice go dey plenty. Me, I no believe that kind of miracle. Engineer say Has it ever happened before? Has it been recorded before? I never see am. Recorded. We know miracle from the Bible. We know say Jesus Christ feed thousands with just some slice of fish and everything. But such miracles, eh? Such miracles are rare now. Even that miracle happen. You no dey see such miracles. If that kind of miracle even happen, even you go run leave that rice. Eh? If you that kind of and dash the remaining one out. To tell the truth, I'm not there, but I know say miracle exists. Miracle no dey tire Jesus. I know the miracle dey, it possible, but that kind of miracle, I never hear am before, sha. In this recent time, I don hear am during the olden days, though, in the Bible time. Bible time. But rice no dey finish. I know there was a time God decided to move backward from humans. You understand? Make e allow them to now make una dey do wetin una dey do. Una no go know me based on my miracles. You understand? Who wan know me go know me, and I go show myself to that person. Other, maybe you share your rice also. Maybe that kind of miracle go happen. I don dey share rice before. I don dey share rice before. But you know dey, you know dey happen. No, e dey happen, e dey happen. The only miracle be say God will give me more money. Na wetin He provide. You tell you say na wetin be that. Person tell you say he come dey fear. Wait first. Say the rice no wan finish. Wait first now. He come dash am out. He tell you say na money he dash out. The first video, my thinking was, he just use normal layman language. Okay. But when you come play the second one, I come listen well well. Maybe I be too, I fear because that kind of rice, me too, I go dash am out too. I know which one I go dash my house. Maybe I go to where. Well, I no believe. I believe in miracles. I believe in miracles too. Anything can happen, but all those kind of miracles, eh? You know they happen. But if food no fit fall for ceiling, it has never happened before. Make person dey say, "Ah, God give me food, give me food, give me food." Food go fall for ceiling. Na wetin mean be that o? Even you go run leave the food. Na wetin mean be that? I said in the Jesus Christ time, e dey happen. Now, wait. I say now God has moved away. Yes, sir. Before you see miracle, during the time of Jesus Christ, God showed them miracle, koro koro, because they were recently introduced. So God want them to believe. He showed the miracle, koro koro. See person rain for, if they tell you the right person for dead, you will believe. No, they dey do that one now, now. Who dey do am? Who dey do am? They do am, but I don't know, maybe na real or na fake, but they do am. Person go cut leg like this. You go start say cut. Miracle go. Where you see that one? In the Bible now. Which verse? Eh? Which chapter they say leg grow? No be person get leprosy. Leprosy. Ehe. That one is different now. You know say leprosy? Your hand dey chop. E don too too. Even leg o, even recently, leg o wey you see red dey rotate, dey comot pus, they will pray, go dry up. That one E go dry up. Have you seen? Eh? Have you seen Korokoro or from the television? Yeah, I see. Korokoro. For where? Which family member? Where? Okay, you don see, you don see. Me na for TV now. Wait, I never see you, I know. I know. Yeah, but no, I know. I know they believe. Screen no dey lie. But I don't know. Screen no dey lie. Screen don't lie. Screen? When I say television no dey lie. When I say screen, no, for crusade, no now. You fit tell me say na fake. No. We never see fake one for television. No, no, don't get me. I say screen no dey lie. I didn't Screen no, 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 I didn't say fake no dey. No get me. You no dey say screen no dey lie. Okay, wetin no dey lie? Screen dey lie. Na video dey video and they fit doctor am before you see am. All what I know, they do am sha, but I don't know the kind of power they use, but they are doing it recently. I beg o. But the one wey you say that they do wey I never see, with the one wey leg go grow, na that one you go show me o, for Bible. As I'm saying, Eh?